Eh bien, bonjour tout le monde, c'est Alex. Aujourd'hui, attaquons-nous au panthéon des dieux des ancêtres des Français, les Gaulois. Il est effectivement très dommage que les Français actuels, pourtant descendants des Celtes gaulois, connaissent mieux les mythologies et religions de leurs antiques voisins, grecs, romains et germains, plutôt que leurs propres racines spirituelles. Nous allons ainsi découvrir les dieux de France. Dans la religion antique gauloise, Lugh est le dieu souverain du panthéon. Il est considéré par les Gaulois comme l'inventeur de tous les arts, ainsi que le guide ultime de toutes les bonnes décisions, qu'elles soient d'ordre politique ou familial. Les Gaulois accordent aussi à Lugh le titre de souverain des voyageurs et du commerce. Il était coutume de prier Lugh pour gagner de l'argent et faire fortune. Dans la mythologie celtique, c'est lui qui guide les Duata des Danann, le nom du panthéon celte, dans leur bataille pour chasser les monstrueux faumoirs de l'île d'Irlande. Après sa victoire due à sa grande maîtrise du combat, il est reconnu par tous les fils de Dana comme le roi des dieux. Dana est la déesse primordiale de la Duata des Danann, signifiant en français moderne la tribu de Dana. Cette déesse serait à l'origine de l'installation des dieux sur l'île d'Irlande pour contrer la menace des faumoirs, ces monstres de chaos et d'anarchie qui prennent plaisir dans la tourmente des hommes. En Gaule, on lui donne aussi, en plus de son rôle de mère et reine des dieux, des pouvoirs d'action sur l'eau, la terre et la fertilité, le cycle de la vie. Selon les Gaulois, à l'origine du monde, ce serait Dana qui aurait mis en place le cycle des saisons, ainsi que l'existence terrestre entre la naissance et la mort. Figure majeure du panthéon gaulois, le dieu Cernunnos en est pourtant le plus éloigné. Il est le dieu des forêts et protecteur du monde sauvage et animal. Il représente ainsi l'harmonie entre le monde des hommes et le monde des animaux. Il est donc un dieu très méconnu, surtout qu'il n'existe quasiment plus aucune source entièrement conservée sur cette divinité. L'existence et le rôle quasiment primordial de Cernunnos dans le panthéon gaulois expliquent cependant le puissant lien que nos ancêtres possédaient avec la nature et sa spiritualité. Ancienne connexion que nous tentons aujourd'hui artificiellement et commercialement de récupérer au travers de l'écologie et de l'idéologie verte moderne. Grande déesse du cheval, Epona possède cependant bien d'autres rôles que cela. Epona est également une déesse de la fertilité nourricière des chevaux très utile pour les hommes dans le domaine de l'agriculture, du transport et de la guerre. Les Gaulois donnaient donc à cette déesse des fonctions en lien avec le cheval. Ainsi, Epona est la déesse qui guide les voyageurs et les âmes des morts. Elle est celle qui donne la victoire et qui fertilise les champs. Epona est donc une déesse multifonction et multitâche, très vénérée dans la Gaule antique. Dieu de la beauté, de la lumière, de la richesse, de l'harmonie, du raisonnement et des sources thermales, Bélénos tient un rôle de première importance dans le panthéon gaulois. L'importance du culte de Bélénos chez les Gaulois est attestée par le nombreux noms que cette divinité porte. Nommé le brillant, le brûlant, le resplendissant ou bien encore l'éclatant, Bélénos porte aussi des fonctions dans la connaissance et la sagesse. Au vu de l'énorme culte et popularité que Bélénos fait l'objet sous la Gaule antique, il est souvent comparé par syncrétisme à l'Apollo romain et au Balder germain, et même au Jésus-Christ des chrétiens. Déesse agricole de la fertilité et de l'abondance, Rosmerta fut très vite syncrétisée par le vainqueur romain vu son importance dans la basse société gauloise. Rosmerta est considérée par plusieurs spécialistes du monde celte comme la déesse mère des Gaulois. Bien que son culte fût révélé par plusieurs statues et inscriptions trouvées dans l'est du pays, il semblerait que l'ensemble de la Gaule ait connu son culte. La déesse serait accompagnée d'une corne d'abondance, attribut et symbole qu'elle conserve pratiquement sur toutes ses imageries. Rosmerta peut également porter une patère, un panier de fruits et une bourse. Taranis est le puissant dieu du ciel, de la pluie, de l'orage et du tonnerre. Il serait un membre de la triade gauloise avec Esus et Toutatis. L'attestation du culte de Taranis est l'un des plus étendus au niveau géographique de tous les dieux celtes. On retrouve ainsi des traces de son culte bien sûr dans l'ensemble de la Gaule, mais aussi en Grande-Bretagne, en Rhénanie, en Dalmatie, en Provence, en Auvergne et en Hongrie. Il est l'un des dieux représentés sur le célèbre chaudron de Gundestrup, ce qui note de l'importance de ce dieu auprès des Gaulois. Déesse de la guérison et de la lumière lunaire, car les Gaulois donnaient à cette dernière des fonctions de santé, Sirona est une déesse syncrétisée à Diane par les Romains. La déesse gauloise de la guérison est également connue sous d'autres appellations, comme Dirona et Tirona. Pour les Gaulois et les Celtes en général, Sirona possédait des pouvoirs sur l'eau, car il est totalement probable que les druides et autres savants gaulois connaissaient déjà l'impact qu'a la lune sur le phénomène des marées. Sirona est donc aussi la déesse des rivières, des fleuves, des lacs et des océans.
Le dieu Toutatis, connu aussi sous le nom de Teutates ou bien encore Totatus, est la seconde divinité membre de la triade gauloise. Toutatis est le dieu protecteur par excellence. Il protège le clan, la communauté, le village, la ville et même la tribu, la peuplade et le peuple dans son ensemble. Il était coutume dans la Gaule antique de sacrifier certains prisonniers à Toutatis, à l'issue d'une bataille victorieuse, ce qui assurait aux proches restés à l'arrière de la protection du dieu par le sang versé de l'ennemi. Les guerriers protecteurs du village en rendaient un culte très important au dieu Toutatis. La déesse gauloise Bélissama porte un très grand nombre d'attributs, car elle est la déesse de la beauté, du foyer, du feu, de l'artisanat, du travail du métal et du verre, des armes, des arts, du tissage et de la guérison. Bélissama est ainsi la patronne des artisans et forgerons. Elle porte ainsi un aspect guerrier car elle équipe ceux qui partent au combat. Adorée des femmes, Bélissama est la souveraine du foyer et du feu familial. Elle donne aussi l'inspiration aux tisseuses. Enfin, le dernier aspect de la déesse est la guérison. Si la déesse Sirona guérit grâce à l'eau douce, Bélissama, elle, guérit grâce aux sources thermales et à l'eau chaude. Maponos est le dieu de la jeunesse. On lui donne aussi un rôle de dieu de la chasse chez les Celtes des Pays de Galles. Maponos est connu dans la mythologie comme un membre très populaire de la Duatha des Danann. Il fut alors enlevé à sa mère 3 jours après sa naissance. Il fut conduit dans le monde des morts d'où il fut libéré par le héros Kulvush, cousin du roi Arthur. Son séjour prolongé dans l'autre monde de sa naissance à son adolescence lui donna, une fois revenu dans le Cid, le monde des dieux, une jeunesse éternelle. Maponos aidera en retour le héros celtique dans une chasse au sanglier divin. Déesse de la nature, de la terre, de la fertilité, des moissons et du feu, Notansuelta est la déesse agricole par excellence. Elle est la patronne des paysans et du bas peuple. Selon la mythologie gauloise, c'est grâce à Notansuelta que le printemps revient chaque année avec sa fertilité, qui dépend bien sûr du nombre d'offrandes données à cette déesse. Il est probable que la déesse soit fortement liée avec le dieu Omaïe Suselos, un dieu important de la vie des récoltes et des troupeaux. On ignore cependant si Notansuelta est la femme de Suselos ou bien la même divinité. Le dieu Ogmios est un puissant dieu guerrier de l'éloquence. Son arme divine est la parole, car il aurait la capacité de vaincre n'importe quel ennemi grâce aux mots. Ogmios est aussi présent dans la mythologie irlandaise sous l'appellation d'Ogm. Il est probable que dans la mythologie gauloise, le dieu Ogmos fut un très grand champion à la grande force physique divinisée, qui représenterait l'allégorie typique de la fonction guerrière indo-européenne. En Irlande, en plus de sa force guerrière et de son éloquence, on lui donne aussi des fonctions magiques via la parole. Brigitte, connue aussi sous l'appellation de Brigantia ou Brigi, est la déesse gauloise de la terre-mère, que l'on retrouve aussi en Irlande et en Grande-Bretagne. Aux côtés de la déesse Dana, Brigitte est une divinité primordiale qui serait plus ancienne que toutes les autres, car pré-celtique. Dans la mythologie, elle est surnommée la fille de l'aurore, et on lui donne comme enfant plusieurs dieux majeurs de la Duatha des Danann. Il est aussi possible que la déesse Brigitte ait en fonction de protection des guerriers, car la première partie de son nom, Briga, proviendrait du gaulois signifiant hauteur fortifiée ou forteresse. Borvo est le dieu de la médecine, de la guérison et des sources thermales. Contrairement aux déesses Sirona et Bélissama, le dieu Borvo ne possède que des fonctions liées à la santé. Bien qu'il soigne les hommes, Borvo est surtout une divinité proche de la nature et de la magie. Il soigne aussi les animaux et les êtres fragiles, mais peut aussi soigner la nature et les âmes de la corruption interne qui gangrène l'esprit. Le nom de Borvo signifierait eau bouillante, ce qui confirme une fois de plus l'importance de l'eau chaude et des sources thermales dans la bonne santé des Gaulois. La déesse Damona est une autre de ces déesses gauloises liées à la guérison et aux sources. Cependant, contrairement à ses collègues divins, Damona serait aussi devenue, sous l'appellation gallo-romaine, une divinité de l'accouchement, protectrice des enfants et des femmes enceintes. Nous ne savons pas si cette fonction a été attribuée à Damona sous l'époque celtique de la Gaule. Le culte de cette déesse est bien plus fort et influent que celui de Sirona et Bélissama, du moins dans le domaine de la guérison, car la source thermale de Bourbonne-les-Bains aurait accueilli des pèlerins venus de toute la Gaule pour demander la guérison à Damona. Dans la mythologie celtique, Dagda serait le dieu le plus important de la Duatha des Danann derrière Lugh lui-même. Il est le dieu du sacré, de la bonté, de la beauté, de la science, du savoir, des contrats, du temps et des éléments. Contrairement aux autres dieux du panthéon celtique, Dagda n'aimerait pas vivre dans le Cid, mais plutôt sur Terre, où il multiplie les conquêtes. Le dieu vivrait ainsi sur le site irlandais de Bruc na Boan, un site archéologique datant du néolithique et qui mélange tombeaux, mégalithiques sacrés et lieux d'observation astronomique.
Dagda aurait vaincu à lui seul une armée entière de Firbolg ou des humains corrompus. Catubodua est la déesse de la guerre chez les Gaulois. Elle se rapproche très fortement de la déesse Arimella des Germains, à tel point que plusieurs historiens et archéologues spécialistes de la Gaule antique font de ces deux divinités une seule et même déesse. Le rapprochement ne s'arrête pas là, car la déesse gauloise sélectionne les âmes des guerriers tombés pour les conduire dans un lieu spécifiquement dédié aux héros, dans l'au-delà celtique. De leur côté, les Romains comparent Catubodua à Victoria, car selon une légende de l'armée romaine, le général Marcus Valerius aurait été vaincu par un Gaulois soutenu par cette déesse. Dans le panthéon gaulois, Esus est un dieu souverain membre de la triade gauloise aux côtés de Taranis et Toutatis. Esus est donc le dieu des nobles, de la force, de la richesse, de la fécondité, de la forge et du bétail, ce qui confirme une fois de plus l'importance de l'artisanat et de l'agriculture dans le commerce et les richesses des Gaulois. Dieu des seigneurs, Esus est adoré principalement par l'élite gauloise, mais aussi les guerriers, car Esus apporte le butin à l'issue d'une rude bataille, d'une campagne ou d'une guerre. Il consacre aussi le règne du chef et du souverain de la tribu et du village. Sekana est la déesse de la Seine. Les Gaulois donnaient à cette divinité les capacités de répondre favorablement à n'importe quel vœu. En effet, cette déesse était réputée dans l'ensemble de la Gaule pour accomplir des miracles. Le temple naturel de cette déesse se situe aux sources de la Seine. Encore une fois, et comme dans bien d'autres divinités gauloises, Sekana est une déesse de la source et de la guérison. Les Romains ont noté que les Gaulois lingons ont bâti un très grand sanctuaire avec 2 temples en l'honneur de la déesse fleuve, sur les lieux mêmes des sources de la Seine. Construit au 1er siècle, il disparaîtra au 4e siècle. Dieu guerrier, arrogant et vaniteux, Camulos, connu sous l'appellation de Cumeilde chez les Celtes irlandais, est un dieu de la guerre fourbe. Dans la mythologie celtique, Camulos est un dieu craint des hommes comme de ses collègues divins. Ses actions sont peu recommandables. Par exemple, dans un mythe, il enlève la fille d'un druide pour forcer cette dernière à l'épouser, et quand l'armée du roi arrive pour la libérer, il invoque une armée d'infâmes faumoirs pour combattre. Cependant, le dieu Camulos est également le père d'un grand héros celtique du nom de Finn mac Cumaill. Arduina est la déesse de la faune, de la chasse et des bois. Elle est également la gardienne et protectrice de la forêt des Ardennes. Il est fort probable que son culte était un culte à mystère, une version gauloise des mystères d'Éleusis. Ainsi, Arduina posséderait alors des dons de voyance ou de divination, car les cultes à mystère tournent autour d'éléments en commun, comme une réservation aux initiés, une idée du salut individuel et le principe de la résurrection. Le fait que les cérémonies des cultes à mystère sont réservées à une élite de fidèles, alors que traditionnellement ils sont publics, donne cette appellation de mystère. Nuada est le dieu souverain du ciel et des dieux. Il se place naturellement au-dessus de tous. Surnommé Ergetlam par les Celtes irlandais, Nuada est décrit dans la mythologie comme un roi déclinant qui ne tient son autorité que de Lugh, dieu suprême du Cid. Bien qu'il soit toujours considéré comme le roi des Duata des Danann, c'est Lugh qui assure le pouvoir exécutif à sa place depuis la première bataille de Mac Tuairad, durant laquelle Nuada perdit un bras. Les Gaulois rendraient la culte à ce dieu déchu avant les batailles. Ils espéreraient ainsi obtenir victoire et richesse. Contrairement aux autres divinités du panthéon celtique, Erekura est la seule qui possède des pouvoirs sur le monde des morts. En effet, dans la spiritualité des Celtes, les dieux sont les divinités du vivant, ainsi même eux n'ont aucun pouvoir sur la mort. Le royaume des morts est donc considéré comme encore plus éloigné que celui des dieux, le Cid. Erekura, déesse des morts, est donc incontestée dans son domaine. Les Gaulois considéraient le monde des morts comme un lieu obscur, vide, froid, triste et étrange à l'existence. Ils préféraient ainsi porter l'espoir en une réincarnation terrestre ou élévation de l'âme brave et héroïque vers le Cid. Eh bien, j'espère que cette vidéo vous a plu. Si c'est le cas, vous savez ce qu'il vous reste à faire. Moi, je vous dis à la prochaine pour une autre vidéo. Ciao tout le monde!